Yog tsam no tab tom tseem tsav tsheb tab sis rov qab los tham dua na. Rov qab los tham ib qho xov xwm txog ntawm uas tus Maiv Txos Lis uas zoo zoo nkauj na na thiab tus Ntshiab Lis uas lub npe dag ua Ntshiab Lis zoo zoo nkauj es txhua tus txiv neej nyob qab teb qaum teb tau ntsib tag, txhua tus txiv neej nej xav ntsib yom, nej mloog kuv hais kom zoo zoo na. Maiv Txos na, rov qab los tham peb lo lus rau koj. Koj cov lus nag hmo koj cem kuv saum live na yom, koj cem ntau kawg nkaus li. Kuv ib tug phooj ywg, nws nyob ze ze ntawm koj ib sab, nws muab kaw, nws muab quay video rau kuv, từ đầu đến cuối koj cem kuv. Es koj twb hais tias koj mus yuav txiv lawm no es cas koj ho tseem cem tau kuv li ntawd? Yog koj mus yuav txiv lawm es koj cem ntawd koj tus txiv nws tsis xu siab rau koj los? Es koj yeej liam liam es koj mus ua live na. Maiv Txos, kuv hais rau koj hais tias neeg nyob los tham saum live tham kom zoo me ntsis thiab mas. Yog muaj peev xwm ces koj kuj nce kiag saum TikTok no hais li kuv. Koj hais tias, kuv twb tham lawm yom, tham ib qho ntawd tab mas rau qhov tham tsis tag, zaum no kuv mam tham kom tag, kuv ram lwm tag nrho koj cov lus rau koj na. Kuv teb koj cov lus rau koj xwb lawm. Koj hais tias nyiam thau qau yoj saum TikTok na, es yog koj vwm los leej twg tau yoj qau saum TikTok na? Es lo lus no koj muab qhov twg los hais? Yoj pim saum TikTok mas muaj os, tsis tau muaj neeg pom qau saum TikTok a. Es yog koj xav hais tias koj xav kom koj lub pim tawm saum TikTok los koj hais li ntawd na? Yog koj xav kom koj lub pim tawm saum TikTok xwb ces nim no TikTok no tso cai ces kuv muab tso rau sawv daws pom tiag. Es koj lub paum ces thaum twg koj nco nco kuv ces koj yeej hle kiag, koj yeej tsom kiag rau kuv saib ne, kuv twb muab thaij tau tag nrho ne. Hmo twg nrog koj pw los yeej thaij tau, yeej nyob hauv xov tooj tag nrho. Tiam sis tsis tau muab tso rau TikTok ne, es koj hais tias muab qau rau saum TikTok. Yog koj xav hais tias koj xav kom muab koj lub paum tso TikTok ces kuv kuj muab tso saud xwb, tso rau sawv daws saib xwb. Es neeg nyob txhob dag na, koj hais ntau kuv muab koj lub paum tso rau TikTok tiag tiag lawm. Qhov zoo qhov phem koj lub paum zoo li cas kuv twb paub tag lawm na, kuv tsis piav xwb na. Qhov koj hais tias muab qau rau TikTok koj txhob hais li ntawd. Yog koj tseem muaj ntau tus txiv neej lawv tseem xav thiab đuổi koj, lawv tseem xav nrog koj ces hais lus zoo tsam kuv muab koj lub qe rhuav tag ces tsis muaj neeg kam yuav koj, tsis muaj neeg nrog koj lawm os. Luag tej coj koj mus tsoob, hnub puas txaus luag tej rov qab muab koj ntiab os. Cia cov txiv neej tab tom tseem nyiam nrog koj ntawd cia kom kuv paub lawv zoo zoo kuv mam muab koj cov duab uas ua li Hmoob Amelikas hais, duab leb tsib leb rau leb xya leb yim leb cuaj ntawd xa rau lawv saib mas na. Tej uas koj ua rau kuv koj xa tuaj rau kuv xwb os tej ntawd na. Ho nyuam qhuav tsis ntev no ib tug tij laug nyob rau teb chaws Nplog nws nyuam qhuav xa ib co duab uas thaum tsis ntev no koj mus nrog nws pw pem Noom Hej no, nws nyuam qhuav muab xa rau kuv kiag no. Kuv nyuam qhuav txais tau koj cov duab ntawd haib tshaj plaws li. Yog koj xav saib thiab koj tus hlub xav saib ces kuv mam muab xa no saib mas, qhia koj tus hlub tus TikTok tuaj thiab qhia tus Facebook tuaj kuv mam muab xa saib. Yog koj xav koj hais txog pim qau ces kuv txawj hais os. Maiv Txos na. Lus dev lus npua ces tham li ntawd los. Thib ob tuaj mus kuv hais rau koj, koj hais tias ib tug neeg zoo li kuv no es nyiam ntxias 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 koj yom. Kuv tsis tau ntxias koj a, thaum hlub hauv paus los yog koj ntxias kuv ne. Kuv nyob pog teb chaws Nplog, teb chaws Xa Vam, koj ntxias kuv hais tias kom kuv cia li los yuav koj na yom. Yog li ntawd kuv thiaj tau los yuav koj, thiaj los them nqi tshoob nqi kos nqi noj nqi haus rau koj niam koj txiv. Dhau qhov ntawd mus, ces koj thiaj li ua yog kuv tus poj niam, ces kuv thiaj tuaj saib koj tas mus li, ces wb thiaj yug me nyuam na. Tiam sis los txog rau niaj hnub no koj tsis tsim txiaj na, koj mus ua laib ua lees rau ub rau no, qhov txhia qhov chaw tag nrho, twb yog kuv, kuv thiaj ua tau koj na. Kuv yog ib tug neeg txawj neeg ntse, kuv thiaj ua tau koj. Yog neeg ruam ces ntshe lawv muab riam nkaug koj tuag li os. Ces tam sim no yog leej twg yuav koj ces nqa 10 riam nyiaj tuaj them rau kuv tag ces yuav koj mas na. Qhov thib peb tuaj mus hais rau koj mam qhia koj tseeb tseeb li no. Hauv kuv lub neej muaj plaub tug poj niam, kuv tsis zais koj. Kuv tus poj niam uas thib ib mas tus ntawd yog tus neeg tseem ceeb uas nws nyob hauv lub vaj lub tsev, nws saib me tub me nyuam los kuv tsis hais txog nws vim nws yog ib tug neeg zoo heev. Kuv tuab nroom nws heev, kuv tsis hais txog nws na, kuv hais txog cov sab nraud xwb. Tiam sis kuv tus poj niam ntawd yeej zoo heev, nws yeej tso cai luag kuv mus yuav. Tus poj niam thib ob ces yog koj, tus thib peb yog Nyab Laj, tus thib plaub yog Nplog. Tiam sis tus thib peb tus thib plaub ntawd puav leej ua kaub zauv tag nrho, puav leej yog cán bộ công nhân viên chức tag nrho. Thiab ob tug ntawd ces yog neeg zoo, neeg tsim txiaj, txawm hais tias ib hlis no kuv mus saib nkawd ib lwm xwb los nkawd yeej ua tau, nkawd yeej tsis liam li koj. Koj es kuv tuaj saib koj tas mus li xwb na yom. Ib tuas no xeem los kuv tuaj saib koj ob lwm, tiam sis koj hais tias kuv mas niag qau nyiam tsis muaj zog li thiab qau nyiam me me ua tsis zoo nyob li. Koj niam Maiv Txos Lis, Ntshiab Lis, kuv hais koj tias koj hais lo lus no cas tub qaug kuv ua luaj. Tuaj nrog koj nyob es ib hmos no ua tau tsib teg rau teg tas li xwb es koj tseem hais tias ua tsis tau koj, koj ces yog ib tug neeg huam yees loj tiag tiag li ho. Yog ib tug neeg huam qau huam yees loj dhau lawm. Poj niam no ces yog kuv tus no, kuv tus no yuav tsis tau koj ces lwm tus ces tsis tau li lawm na, Maiv Txos na. Es koj hais tias qau nyiam me me mas ua mas nyiam tsis hnov chwv qhov twg, vim rau qhov hais tias qau mas yeej tsis me os, tsuas muaj zog ntawd xwb mas txiv neej na. Vim hais tias koj hnov me me no yog vim koj no mus sib tsoob heev dhau ces koj lub pim khoob loj dhau heev lawm ces ua ces tsis hnov chwv li xwb as. Koj mas yog yuav kom chwv mas looj cov niag hnab uas tuaj pos mas thiaj hnov chwv koj na. Kuv hais zoo rau koj xwb vim koj nyiam hais lus dev dhau lawm. Koj muab kuv cem rau ub rau no rau saum, kuv mas kuv hais koj kuv hais zoo xwb, tab koj hais tias kuv nyiam qau me me, nyiam qau nyiam ua tsis tau koj, kuv tsis tshua ua tau li ntawd xwb na. Qhov thib peb, koj hais tias ib tug neeg zoo li kuv no yuav tuag xwb, tsav tsheb kom ntog tsheb kom tuag, thiab yog tuaj tshwm rau neb teb chaws ces koj yuav ntiav neeg muab kuv ntaus muab kuv tua. Kav tsij ntaus mas na, kav tsij ntiav neeg os. Koj ntiav neeg kom coob coob tos kuv mas thiaj tos tau na Maiv Txos na. Ntiav Nplog, ntiav Nyab Laj, ntiav Hmoob. Tiam sis yog koj yuav ntiav tua kuv mas koj yuav tsum ntiav tos rau tej qhov kev ti ti es kom lawv support tua xwb mas thiaj tua tau kuv, yog tias ntaus xwb ntaus tsis tau ne. Kuv tus no yog ib tug neeg tsis ntshai tuag na. Hais li ntawd rau koj. Ho yog koj hais txog txoj kev hais tias koj yuav kom kuv tuag es yuav ntiav neeg muab kuv tua kom kuv tuag xwb mas kuv tsis ntshai. Rau qhov lub teb chaws no muaj faj luag na yom, muaj nom tswv na. Muaj nom tswv es nyiam yuav sib ntaus tau. Ntshai tus neeg ntse xwb, tus neeg ruam es npav hais tias mus ntiav luag tej muab ntaus, tej muab tua kom ntog tsheb. Tsis muaj li os Maiv Txos. Hnov kuv cov lus no mloog kom zoo zoo na. Muab tso rau koj tus hluas nraug uas niaj hmo nrog koj pw, niaj hnub nrog koj pw mloog tib si os. Ho tus hluas nraug tas nej tab tom nrog koj nyob, koj tej zaum nyob Kaub Npas xwb, koj nyob Kaub Npas tsis nyob Kaub Npas ces koj nyob Yên Bái rau uas Hà Giang. Yog koj tus hluas nraug ntawd nws tau hnov kuv cov lus no lawm no ces kev bản Zalo Facebook rau kuv na. Kuv lub Facebook yog Mông Yêu Kỷ Niệm Xưa ho Zalo ces ib yam nkaus li. Ces kuv mam li xa uas Maiv Txos cov duab, Maiv Txos wb ua niam txiv uas nim no haib haib ntawd rau koj saib na, yog koj yog Maiv Txos tus hluas nraug na. Li ntawd xwb os.